ukavura ni urohagire hau ri hau racanukire gucanuka Esano nä tå thiä te gå twara baba ngarä kå rä a rathiaga nä å ndå wa wä ra tå gä coka rä mwatwara baba ngai nä å ndå wa wä ra atä tiga wanawe tå rarä na må tumia wake tå gä coka rä to twacoka mathaa makä ndå tha 8 rä korwo tå ragerie to tå rokä ire bypass ä no ya rwaka rä guothe ndå kä gå kä endagio nyama therä tiguo nyama njega må no no tå kinyä hau tå kamwä ra ithuä rä tå raigua tå rä ahå ti må no ä nä tå renda kä tå renda kå rä a kä ndå anjä gå twä ra atä nä gå thiä gå tuone handå arä a tå marigå twega må no atä na minji twamwä ra tå tirathiä nako ithuä tå rarekerea tå rona na ithuä tå kå rä a nyama theri ndå nako kanyama gandä kega to gatikionekaga anjä gå twä ra na ithangarega ti må ndå mwega anga njä kå anjä gå twä ra nyama ona ndä teithagia må ndå å teithagia nyamu ndå thikä rä rie atä nyama ona ndagätarä nä iga må ndakarä må no twama tå tirarä må no tå rarä å må thä ä no å ratå gå rä ra atwä ra nyama ndä teithagia mwä rä haya tä ndä teithagia nä kä ä kaga twamwä ra tå tirarä tå teithä ke ithuä tå rarä tå hå ne tå gå re kä ndå ratå gå rä ra tå ramå tindä kira ngå ra nyama ta kiro 2 maheni akä tå karä må tå kaigua atä tå kwä rä aciara agatwetä ria ngä arakarä te må no tondå endaga kå gå ra tä tå karä atä minji na marigå atä na karatenga na ndå na gå kå må cindo tå tå raga nacio må thenya tå gå ra thoko ndarenda kå ra nyama ndarendaga tå ramå gå rithire nyama kä hinya ithuä tå ramenya ä yo nyama no nginya mä gå re rä u eri waro må rigire rä u eri waro nä wendereana rä u thaa ici na ngenda gwä tua mbå rä ri hau na tå kä nda ararä atarä na magego raini 5 ngai andå angä rä